Vamos a hacer unos ejercicios muy prácticos que relajen la tensión de tus maceteros en la mandíbula, de los esternocleidomastoideos hacia la zona del cuello. También podés encontrar todos mis cursos en Udemy y en Hotmart, cursos gratuitos que te pueden interesar para seguir con tu práctica y perfeccionar. Te mando un abrazo y comenzamos. Tomamos el músculo esternocleidomastoideo y lo pellizcamos desde arriba hacia abajo de los dos lados, sin lastimar. Segundo ejercicio, hacemos con la lengua un cloc, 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 cloc para relajar toda la zona de la papada. Vamos a usar el puño en la parte plana de los dedos y vamos a relajar desde el mentón, llevando toda la musculatura del platysma hacia atrás de la oreja. Inhalando y exhalando un lado y otro. Namaste.